Kingfisher atau cekaka termasuk salah satu spesies burung yang sangat suka mendiami wilayah perairan. Burung ini tersebar luas di seluruh dunia, kecuali Antartika. Mereka mendiami wilayah beriklim tropis dengan habitat berupa hutan kanopi tertutup sampai perairan seperti wilayah pesisir, rawa bakau, danau, dan sungai. Selain itu, mereka dikenal karena teknik berburunya. Burung ini biasanya bertengger diam di atas pohon untuk mengamati pergerakan mangsa di dalam air. Penglihatan tajamnya memungkinkan kingfisher melihat ke dalam air dengan jelas.